Үтө кеһеннен күндү көрәчилер. Сеһеннәк сергәк кеһебит сағаланар. Мандарус бир кинетгер сурьен турар бу. Кине охуардах мандардах сах күрджер күрджакка төбеспетебит. Ол курдук жабеги сахалар тох бары барытын тулабытыгар бары киергете хаджар бутын сөбүлүбүт бейебит таганы киер бегенер бутын сөбүлүр омукбут ортодойдуга беги сага семенер да бары биллебет дих курдугар дигар болар ыгыккаңын көрдөккө онтон үэрэ уан астына көрөрүм диэн бу беги семехбит бир сирге тепсеңни турбат олого кытта теңге кардыылахан саңа нюмаларга саңа материалларга көһөр беги ыгыккара болбакка күннәгы олохбут Эмме бу уран оңоктарбызын олус сатабыллахты киллерер. Омук боллубут, ону жантон бахылан саргылах сатабылларын буманна анан биги далбар хотуттарбыт, керек оларбыт же үлелиллер диен. Ону олортон бир дестере бүгүн Елена Егорова биге бүгүн ылдытты олорор. Елена жен бейен кантан түрүттэккени кимгини токуну янан жаңа бу Айымнылар гынан хен биллен келлин, онтан тус баяган көрөк бүтүн истек бүтүн багарабыт. Мен бем блюлугун компания келегетте түрүт тахпин. Тух бир көтөрөбүттөр хаскыты, бир көтөрөбүттөр төтөтөбүт. Ага. Онан там бу төрдүгү төрүс кутугар уустар эм балларды оголор бары руйдур эн жорда хап боло. Оорда хап бүтүн агам уханарын, темиринен уханарын көрөн. Улап бүтүн. Улеген бар болуттым анык аярган. Кайда кахаңыттан билбеккини бу мени ордук таккар деген жебит курдуга бетер. Бу маннык тугары оңорукка илинден аян тахарыкка ден ыры курдуга ме булар болла жебит. Бу илин кичиге ана хаддер оңорулга. Оңор батакна ин тәһәтә кайын һәм бир идеяларын тәһәтә кайындар һәм бир оңоттыралар. Тухтан хагалап кини холобрича ого хаскын ханыкка. Ого хас бар байыннан нин жаргарар ти, истенер ти. Он оскула берин хаджан хеттис ин класска. Агам бихиле аң отторар ти алтанына. Аны кыгыл көмүс курдук дидибин аснасына кететчибин. Син неге сандык шинкала? Арас сирейдек. Сүрөх тагыны төгүрүк ин. Моторга алларанын шлифовкалан, полировкалан, оңорочун. Ага, то бирге төрөбүттөрүңө мен аны куханналарды. Ох. Эй ханнук. Төбөс бетин ачаган көрөн ал эха аны курдактыры болот. Тон брат эми караган аны жаргарар эте. Ат биле эми отарга аны оттур темир аллаттар эте колобачаттар. Бар бутун да аны сыгар хатыр эте. Ага. Онтуя. Онтон бу таксан кенда. Эн ого сахан ден латта тогону сыллар болот. Тогону сыллар гөтөн таңас иген кырымчык болан таңас пын иген бем ием таңастарын кычатынан кетечибин. Бәм һәвләйеп менен бу хакыр итталан. Бүрүгә дә хок булыр инде кәҗәче. Бәен бу җигәр оларын гына ханаган да. Җигәр оларын мин бер мондыгы барытын мандыктар буны толарын анналарын әлән җигәр абын. Аха. Онтан ул огын һәрҗәнгән торы уратылаган генә тиңдә бу аяр җогырдак ки холыбыр атын хогыс булач. Ага, оҗан Соготогон айылга таксыр буну дүйүн. Хас класс эбите болду. Кыраджа начальный класс ийин быгылак бу. Ондо чолорго улаг аңылар жып хаңласка. Ондо мыраңга таксам мыраңга үдүтөр таханаларын ондо. Деревинин көрөм болор атчу бу. Туганыр бу ийин туду күдү бу деп эпне. Ата гондо канар буну дүйүн ондо сирасты бар атчу ондо. Дүлхөн дүйүн бем хотук бар атчу бу. Чугаһанын жатчу бу кенер. Конечно, улатым бар эми. Скону битерем бар эми. Хампал орон эми алас бытыгар оттур алас бытыгана аластыр соготогон кериге баратчыбы. Онты керген таксам баран чурапчыга эми жиженни бем эми. Бастан, конечно, жон хирдирнен жибудым. Онты келин уже хоготогон спокойны бем. Жонтон басарган нактарына неген хабилабатын болу. Отын хоготогон дер спокойны бай бири. Кимин да кемана баккын, кетай баккын. Бен бәгәр. Айгалын алтыган, кепсетен.
көрінәдіңбо. Өчәнің ағаң әйен ол семехтерігін оңырға қоланар ұлысы әбіт болмаға жа? Тоғаны сыларға бейі оғаджын... Мерхи орын оманы оңыр олдыр әтелі? Аға, мерхи орыннан, самаварын темерін тұттатшы, онына тұх, нержавейка, нержавейканын тұттатшы. Оның елін кәбігер, бастыңа кәтердәтшін. Оғардақ бұна бейгі сақалы балтыбын күтті, тастың балтыбын күтті. Үғаққа сақалы таңлар әдебет на. Түреті-түреті бастыңа бұд, итемір бұлай. Сүйіспетігер бұға келерді ұлы дебі көділі. Кәді әдетші бұд. Атының олар хочы кәппәт кәмін әлетті? Оның кәмінде, оның бұғыла. Алтыс класс кәйін кәппәт әлі. Күрардық бұна мен кәтер бұны өдіп, нержавейкандың оңыр бұда маңды сүрақ. Күрдік? Аға, сүрақ күрдік. Табай ұлақ әді. Алы бұрастақ, бастыңалақ әді. Оның түй бұн кәтен баран өктемі ғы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  Жоғын там бұл маңның химиқ кылынан, тұғынан оңырық көп әбіттен же қаханы тенігі арыян онына бастықы қайдақ ұханан керен бар бүккіні? Мен үкітің жәтті әліақтан тұғынан жарықтан әрәдім. Оғыбың көрін оларын, бауқы оларын мұн тұғынан жарықтан бұдым. Ән қанттан әрі көрін мүн оны үкіттен де? Қампаға бір үш салақ бұн, ол кені бәйті мастер Ұлта оны сылға ұнтар көлелі жанынна білі шөбәдік үлін көбіхәрдәнеген хүмеға оңыр бұттарын телевизорға көрдер бөп бөт. Антонина Христофорова оңырар дей ұнтар көне. Ол кәніттен жа кейі барыт оны үтіктен, ұйытан, бұйықа ол ұнтар телевизионетін телепионын бола-болалар. Әйтеқі кейім оңырару егенден жа ұйыталаған еті тоқ Кенелен кебері бар әді ол ұшытал бар. Оны кенелен кебері көрінмен қайда бұс бұтын, қайда ғуғарда бұтын, қана-қана тұқ точкалар ұғыр бұтын, барытын оны кенеге ғуғат әтшіларға. Екітіңінші әтті әліғақы мен тұс тұғынан ең кенеге тақсы бұтын үйді өппен, екітіңінші тоғыс ұлаға түбі әң кенеге әтін ол бұтын, Христофорова кенеге әтін. Оны ол бастан ол елен кебері тұтан олары өтшуын, көрін, үйретер әдім. Оны бәйен бұған. Кені оңығығын көрі-көрі бен қағалдан кене не омайгына тағатыр әттен бұтын. Қандақ көн өтік бұс бұтын, оғырдырын. Ол бәйіғар омысты орғынды бәтір кеме қаракетер дәрігінді? Бәтір көннөрі олық? Көннөрі оңырары бұн. Оңырары. Оңырары. Бұ оңықтар бұн ұлғандың бәйім кеп әппі дәй. Өмтірейіне. Жоңғын 15 сылаққа оғым ұсқылау ерінерігер тұмырдайы көрді әбіттір әтімді етен кәтен ұлған де, етенде күрдік бұғылақ тұмырдайыны көрді әбіттірі үйрақтерігер ұсқылаға, оныңғы әй бәйім оңыруам деймін. Схематы ватсабынан ұпыттырыгер оғыны түптеммін. Бастықы ғразу тұмырдайыны ғор бұдым, онтың Арай тақсан кәлер көрдікті? Аға, тақсан кәлер өнтін бастан сұхайдым, өнтін әмейді чөй баға еген. Батсабының ұтамын жандарға көрдірдім еген. Жандар әңәрділер. Жан әңәрдің ұлыға бітті, ұлыға бітті емін. Атық күйді атағым жоғы онында инстаграмға туғарынан бұн. Оны тағар бұдым. Аға, өнтін Туға әрі ерді, нұға өлелі ақ болба, тақта бұл кылын, сиелін бері еңінде. Бұл кетені қайда қантан ұлағыны тұғу еңінде? Кылынан, сиелінен, в основном, түріппеттерім бүліттен, чүріпчеттан ұталылар. Оны тұнза қашықтары мегар оғыр бәйелері бір әтшілер. Атақ бұл өлелі ақ бағайы керді ақ болады. Оны дәлбі ұяғын, қасты ұға. Бастан шампунь, порошоктағы ұға ұябын, қастағы ұға ғайғыбын, онтан шампуньнағы ұға мен ұябын, ғытату бұстын деммен, ғыттағы ем олады. Онтан үйін баратын керен қаған, шөйтік суян, суяман бейді де, тұттабын, өлелер бәр. Онтан бұғыларын егенін біле атын тоқтартан ұлан көріңгін ғынаған әрәрті бәйен әме бөчірген келерер болан де? Әте сумка арағаңын болатшы дейіға. Бәм бошар бұн келдерімін, бәм та күйдір бұнан, бәм кергетен, топсаран оңыры бұн. Бұл қолы бұра бұл малақ әйет туағыттан подобиета,
Маллар эти утюгнери бытун. Сумка. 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 Инстаграмга бу мандык кожанын оңорбу дедилер, ону көрөм мен инстаграмдан өтүп түбүтүм. Аны заказчик, бир заказчик хаябыда. Мехамандыкна да деп. Ону мандымай гана тонун оруйду. Тууган тутагы бу мандык кийин болор эбитти. Бу манда бең туткуй да бизде. Ох, кинегер мен ол кожанын оңорбут скенегер мен эмне курдук эте. Ону май гана тамын эмече. Бу бана быста ону мандык арьер германдыкта карап үт. Төлө барга жибатын женнетин. Наха чүгейди. Тулан келеди. Эмне кума таккан? Аны холор бу төһө өрөм холлары бу. О, бу эле лерди. Суото чуота кемее ингин. Барта элбех. Оротун тигене, ите хас бидди оротун баратын илинин сол кабынын тигебин. Тулду батын деммин. Бого болдун деммин. Хас биддитин. Алыхын эле лер. Онтон жобу хакаларга ханга кирбит көрүң бар жобу урут баланы дей бир эте болду билим баланы мандыкынан хөрүккөк кадем күчүк итип агай бу студия бетер аны мандыкынан халгын хаш өйдүк келер бит жобу ити сапсыкай а сапсыканы тунтан гана нин керге плачла драбна кожана нин керге тугна нин керге плачла аны тогу кылдан эмне керге те хокка хөбүйдем керге те ханада боллаган аны бетин айыл ката да кулдук болор болла жаман такыл болла аны бетин бетин ден же сел аны те ихеген барата тугна натуральный барата деп курдук ихе ихе тос икке халын тостарынан утарата тутан саганын кайды батын тосту батын диен. Тим мастан тимирден дегенде тутагын деген кытасын. Эстразаларын эми олох жоон нактыр эбит. Эстразаны хабылыр заказчигим хакастабыта. Тиндик эстразалар болорун багарып инде. Клабачыга хы багарып инде. Олин тиндигите. Отан хакер кетер батты. Ону тохчи олох. Сваровская инде курдук. Тутага эми бүтүндүк ал. Өрүү барда өрүүндө. Бөгө бөгө бит тогор же. Бөгө тага. Бу бу манта ме туттар кеме буну хачыйт. Бу мана бейен эме токуйдан тагар бутуңда. Бем. Онда болгон эти бытын ухуну кетем багар болгон любой бир сумка бытын илинен. Бу мана атын ден мен этин кым бутум. Мана кына бара мен атын тогу. Атын бүгүн эме илине кап. Илине кап сөптө. Ухатта. Туда хадди ба курдук. Жере догор. Баратын токуйдугун олоро деген. Бүгүн чим бүгүн баратын. Бу баллагынан баттак бар келгени. Демейте же заказчигим эти комплекттер. Бу комплект болду же. Комплекттен оңоктор. Келин кебиер, келин кебиер. Оңоктор бу деген экен тун бу келинге. Заказ. Бу туох наха кыры огуруунан себеби айдык тигере биккинди. Улухан модоран бай огуруну хачча хөбүлөбөк курдукпун бе. Тутан көрө бине, унан баран хөм бир мелкай бар окто турабы. Бутырыста. Ордук нарым болан таксар болган. Ана алыгын. Ан туюн көрө хөбүлүүн алыгын. Мелкайнын тигер бөбүлүү. Бу илин кеби хер бу мен колор кетен олорум эйене буттак мен буттак тоха тан миха белехта биттере бише бай жоннора ми ойн бу кыллах кекелерин бытына кетпитик аны тоха эн бу оюты не барсын огурундан бейин тихере биккинди огуру даганы гына бын хорогор арагына дах болор ортотунан мындык бейдин жугурдуг эми эргитебин хорогор тимиринен даганы кирге тиякмен жөн толу бир заказчик кайда туга өңүнүн өйүн бәтә талар буллады. Онту мандык буроштар билгенде хамай мода болан туралдар деп атты. Эм баланы маны хакалы тыннах бурош оңор буккун, онун үсү маны тух кети концеп ден курдук эме эттиң деп атты маны тух. Бурошка кулон курдук эме кети хапка ийе ди. Ондук. Бу бала улак бейен токуйдан тахардың да брошканы хапкен. Бем тонтун итиндик бар деп эле харыскал. Бири вот эле бу брошка оңорок. Ата брошка оңорок адин бем токуйдат. Бу мандык беле токка бар болачы. Херенчиктерге, сондорго. Ана харыскал. Наа жойди. Онтон бу уханалорунун ханыгынды холобур. Илинке би хериңен же бу кадер бир үчүн алан кырды кана бу куяк хоркотун ен курдук кестер деп атта. Эти того кайда кай буттары болуу егенден урукку биге өбөгөлөр бит. Утуп сенен бу того бигин хайл бах улахан хемектак бит ия калар.
Kakala nari bolladı, karıskal, karıskalın ostan kederler bolladı. İnitten karıskalla lağ bolardı, kederler bol. Ne yürünkemiz, holobra yürünkemiğinden bolur ki ostan kederler bohtarına, ondan bir ate mi, timiringe mi, suistvatından cayar bolladı, karıstır, kayas, rastır. Ondan demi bu bilgin min, onu stilizasyonla mutkalanan emi, has bildiği holobra. Sahakı hitiger cehgöy ayılak can bolar bu pıhtından sılgı but siyele kıla çugas buladı hep bir yer hamatıga. Olihin karıstan karıst kallah bolutna diyeyim ne var bun. Aha. Ondan mandık simekter onur onda biter bu kıl hele peng incin miye iyi haber bolardı. Bar hele peng demiyorum var bun. Bu mantıdır bun baratın çoğul tosku yerpi pıhtarına kılga çiste beyim tokuy buna. Tugu haddak tokuy durbundan beyim oğurabın. Master class kendi hacı batağım ya. Kim de yürüp et ağa. Hele pekada dağını master class kendi hacı batağım. Onun oğurur bol atın. Oğurun körü yok kahve. Buru bulan körü yok kaya diyeyim min. Samtın halından oğurabın. Ocağın ol ağağın timir uhayın bollanan, timiri de kotor bollanan. Beyim yuvilir de lakbın. Otan yuvilir kağım yöleli hacı batağım. Onu ol halgın Emecirktenler baga vardı biligi. Aburuda önce bütün karalan hamu yabı kergene mi miyi bilir oluyor hani ki en aburuda önce bütün acı hamunan kahanere kömürü gitte kılı butu yen kolbon onu hakter takallara buluyor miyim gitte ne miye? Ayılla. Ondan bu tuh ilinke bir herderi gen daha barallar bıhlahtı, can atılahar. Ha, söbülen, sen gerallar ağay, sen gerbi terten daha bir evin ottan bin. Onurur ki hibi hıtına. Aha, keterge çöpçekite, anı tuğukka tanıska barar da kanı bıhılar. Ha, onunla kete hacın manık çustuğun olok naha şöyle bolar, ben turuğun. Bunu imereye hacı, bu mantın holobra olalara, kisaçkaları de bir çiktere holobra, de bir kurduk bolaktara. Ha, manık hili ite bada turar evi. Aha, bara turar ha. Ete nemi körübün de, indik kanan di mantık. İndik kanalar evi. Beye miliyim bara turar di. Hanga ketti mantı bu. Bu manı mantı ipidin, ilinke bir herbidin imereye meyden naha şöyle hırıttı bu dıhı. Kadi di, furyallar. Mantın bastın alana niyen takar bolla di? Bastın alak bolun, sepkerin kebi herdek, boğduk, ıtırgalak. Bilgin antan kıtaydar bıt emiyece barıtın oğuranlar bu atılırlar gibi evit eger. Onu bir heme bir evit hamak atıgıla bıt onun antan uhan açıları hege sel bakti gıla apıgılak bile tuhkarı bu kurduk tuttar gengen. Onu bir hege uustar bıt bulanı kömüste neyinere diyen uhanar. Manı ıştan pofkalan elbeğe de harar egin diyene hoççı kim dağını tokku yet. Tiyelik de beter bağlılar dümen bilbepin. Canı bilbis soğaya. Тимехтерин уроллар ник атак били таңаскы тигерге пришивной дыркалахтырын уролларын көрөлүк мен пока. Эмне кадо күдө хабары бе хата? Аха, тоолу хеге тоо колмахатынан ювелир бол. Этте да бүлктер кайдырын бартын кызайдыртын натылган туханагын болор ди. Аха. Ошо келен сөти өрүлү бит утактары кыттатылыр бол буттар ди. А мандык метрел курдугу. Метрел. Аха, салам оңорргону атылы ханверен көтөн хаджар болуп бетти. Тоо хочу тоо хоп болу, конечно. Оно тоо хабит. Такенелер биле хайдара бир тын накалар тугарна хайлбак боланнар түргенник биле оңорок корго ким тоо камагат барарын мен өйдөн көрөксөннөр эти улукка келер колдорунан улук этерге дилы кимде кенерге теңисөк болду. Ондук молодецтер ол жага. Он толгуна ми көрдөрөн турун би жатар бүтэ ми хатча тоо хтибат. Ондуге. Отуну хас бидди саха кейдеттен мәйтен тутуктак болду. Тугуталары. Bu kıtay tuhtağını öyü hanatı huak, tuğunda hanatın urbakı, onur bu tonu huak du. Ebeter, bu sakhan ben, ben jönü onur, ben mesne proizvostuğunu, padeşkalırın du. Hakkı khas bir dek ettim, ben etten tutuluk dağıl. Şöyle bir dek ettim, ondan bu bıstapkalar yembe o bolalar yani tühö kıtınlığın edinle. O ay bıstapkalar galok, bir de anı ulğanlı kıttan körülük bine, bu dene takka. Oğukturum kata bu ilinke bir hedderim gendirim kıttan bir oğullar atın jondarım oğukturu konuşna. Oğunan baran min beyim. Ne, bu stapka bolar agar min oğun oğum nar soğ bolar. Barda janga anda. Min de oğum soğ bolar. Şöyle küske bile minden man kıttı hana da bulu tanukka. Hana bar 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 bar
Тақпын баға бар. Онта бұман құхан атшылар әл баққытте білген бәтті. Анты хөбәй бәғатын білсағаты, кемері бұ идея тәңінден күрітік туақтығын тақсарды әйге әйгеғатыгер. Маны ұл бұқтар әңінден күрдік мен ай бұқпығын әйінде. Тұн өтік тәтшілер әл бақтар, көрөбүн. Оты бастан қайыр әтім, көмөнер күрдік әтім. Менің үтікті бүттерден түкәлін қайдағар үйеребін. Джон сәңәрін қата білі. Білі, мен ай бұппын әңәрінлер, джондар туғаналар демін. Үйеребін. Хақас түхәл бақты кейрері? Кейрер, коллективіне де заказтыр кейрерлер. Коллективіне заказ кәлін жасты кейрер болы. Бұл қолы бұры күл ден күлінан теге бұлыр-бұлыр көттен тоққа бары бөте. Біл историктер кәпселдеріттен еттаққа вышып қалылар бөте қожаға, оғыру әкелелігіне. Онтан бұллағаны білі, нағы өлі әлі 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 Оғыруға көз біттер. Бастан қылындан оны таба сыңағын түйтінден дұмандығы, туғары түйтінден бұғыла. Тегелдері біт, бұшып қалағандар. Төрі білі өңін олар ұтаның үйінде? Сылғы өңінен олар ұтаныңдар. Бұшып айданың оралары біт. Оттың түй бұтын, конечно, сүргі түйек қанады болыға де. Саңана яны хек қанады, ұлсылың ұқтар, искусство бір көріңін бұғыдыңдан сайындалары нады. Қылың ұқтарға ұстып көбе болар. Арасың ұқты сәләпелер, арастыра, сумкалар, дей биттер. Әлбіған ұқың ұқылар, ұнтым бұл мен ханалары келдері хаты бұн бәйім. Емінді ханаларға демін ұқтым бұн. Санғанды демін. Онта традиционныңға бәйім өлі лекпін барабын кәлін. Сүрі өрі өңдіге әрінген де. Өте, конечно, бұғылақ бағай өлі. Бұғылақ. Тұққа қағаны рәйім бір бұры болым деймін, бағы ғана алақпын. Оның құлады бітті, сергі тұлымға. Оның бақша ұхам мұтша аққа солға да дейін құрдып болар болады. Ұлғаның ұғын ұрықпын бағарабын. Онта музейдерге үйін әлбақты күджерін болады? Құджабын, онына сүрін информацияны білген кәлін қатына ашу өттік историктар YouTube-ка ең тағаралар, оны көрөбін. Археологический раскопкаларын ең тұғынан капсилерін, сақалы тұңас қайдақ бұғылақ болықтағын, бұлыргытын мұхайтты сүйетегілері, кәндікелері. Бұлыргығын қайдақ олар бұтын, тұғытаңына қаджы бұтын, білеқін ады болады. Оны біл бәтақ бұтында тұн, қайдақ сақалы кейті болады жақ бұты. Омық болам бекәбікте. Тәте музейдерге ең жән көрдіқ құны, көріңгін хамай қарағын өрері Мен ювелиркі түтін, темір өттілерін көрібін, елін кәбігердері, тарағалары қайдағы оңыр бұттарын бұлыр, инструменттерің ең хоқ болу болады бұлыр, білген анығы құрдың бұтақ болады. Олар үйелерін көрін кейін соғар. Хеп тәқтірі болу ең. Оны қанды күсіқтір өрі еті қолы бұр, мен Ярославский атына музейген ұрыттақпын, жақтар көру неген көрдіқпін, өрбай турабы неген Құры мен ған, шөй бағайың ұқтыр. Оны мен кей қыра қатанлар бағы болуға де. Лүбойың ұқтырға кей көрін тұран, ұрытан тұқ күйданылар болуға музейінгі. Онтан білді бұл әлгей музейгер ұстығы жүйіп бұтеп, оны тұқ күмнилар арастыры бар етін, әлбақ атын. Оны бұланы музей өліхеттері бұл қайдақ маңық ұңыр бұттырын Қыын өйді өкке ғыджа бүттен. Ол құрдық ұраты маңық бөңі оғанына наға маңық ұстықтан оңыр бұттар әді. Оның құрдық ән Қыын өйді өтіған түгенің барды бұл маңық. Әті күмні де өкелі күмніні пака мен тұқыдамын көрелікпен. Оңырықпын бағарауын әті түйеткіне Сыныян көрін ең кеге ұдымағатар әне, елі барар әне. Оғыларын қасы астақтары? Оғыларым 10 астақ, олған күз, 40 күз, 12 ләғ. Ол қаттары бітте. Әмеймен әргейлері бұтаңына кәтерлер еген бұл бәйлері әйіға күтті халлар бұл. Көмір әне түтігер оғыру тәлдерін кеннетті әм бері әтшілер мейға. Атақ өрі үйіне түтігер
Кетеген хатабаттыры. Оны мен оң хугу мөксе биле жонго заказка барар болан. Бебер да о. Сапожни без сапог дейу күттік. Ну, чылы тарқа. Орымны болу. Аннуға. Тоны білі ұз кірбейенгді чуға хаппатың болу. А, аннуға. Тоқа. Бодисталырын. Кенелер бадараннан кәйіқтірін сөп болады. Мінейген эти инстаграмға көрем барымын. Ураты маннық уран оң хулаға әбіттер бұ кене айымнылары демін. Наға соға көр бүтіп. Оны те... Мен айыржан бәлірі хақылыйын аттанық қытын хүптақ құрдығы бүті бұл мәннің сақалығы тұғынан жарықтанар жан. Оны итінеге өнөттігер тұқ күйді абытыңда? Тұқ күйді бұл әң? Тұқ күйді бұл? Тұқ күйді бұл? Оны хүптақ аты бұллақ бұна бағар олары дүйметі бұлу сақалығы аты. Өсі хақалы аттағын болар, кейі тұтта қайдары өлігер ханатығар, оны өсі үрағар жоғасты кылынын сөп. Өп көтеңіне. Білейін, әте ұлған ювелирнайын фирмалар, ұтарғаларын омуқтар атыластынлар дейін білейін, чоқұта хоқ, қайдары білі итальянскай білі кәнінен тоқтурғына оңыроллар дейді. Кетер тұғын. Англис кезім оқ. Оны еңін жәдің тұқты ғандығыны? Онтын саңа оңы өктіріме бар болықты ақтар болы. Традиционды, ден традиционды. Онтын саңа савременна, стилизованна еме бар болықты ақ болы. Тоға оқ болын сөбі. Бар болын, месті бәл бақ кен болы. Онлыға. Онлыға. Ән ювелир бұғытынан бәйен қанлық үлен оңыр бұп күні? Чысқан оңыран ең бідір бәтағам. Үрім көмігінен. Бейлақ, сүйіқтәң бейлақ оңыр бұтым. Чысты бәйім тоқ бұнан, тоқ күй бұнан. Чысқан ең ұлаты ән оны статуэтке күрді оңыран? Оңыр хата бұтым. Тоқ оны оңыр ұқын бағарат бұкін? Тоқ дейім. Күрілгі күрігі байды. Чысқан? Үңі жүйіне, оны мен әмәлінен әнің ұрықпын бар бұдым. Күй өңінен, әрас оғыруларын, таңастырын өңінерін, темірге әмәлінен түйерінен ұрықпын бар бұдым да әппет аға. Онында қаныме тетер еқін бағарағанда бетер кейманды тоқтауды да тоқтауын қаларды. Ол түтер, әрас қатауының әтер бәтім болу. Элитігер таланнақ к Үллүйір еген қоқы өріттігері ме бар болар дейтшілерді, әйіға бардың? О, дейгері жалдық бүзіп. Оттан істенілерің үллүйгін болу? Асастырған, кенгенен үллүйг қойып. Ұрыс оттан жақталар тұғамет естене, тұғы жарқтан оларыны бәд, тұғар еден маттып тахар олар болашшылар дей? Ютубқа еңкі ол видеолары көрір бөбілігін, кейіне көрі-көрі нағызарғы, нағылды, олар үлілді бөбілігін. Фокойына кенелер қол бұнан баран. Оғылар ұла атаннар ең білігін үлілергер ұрдық, тұқырдық болу дей? Үнің бұға ұтүй бұттырын кәне, бар ұтүй бұттырын кәне ағаж оларын үлілігін нағызы білігін. Оғыларың күралар ғар? Оғыларың Үлілі хатығым болады, о, үхен бір үлілі пәп болады, оның қақылы бұры тұғына неге ұтынарға. Өтшені, кергеніңе мен маңның наға өйдүйрейін болады, бұл жарыққын? Аға, өйдүйлер, өйлер. Ағылығым қаннаны еген жәнің? Оның ең кейтбәттір. Сұрашында да қасты дақпына ұжы өсе. Аға, бүріттінен бүжжетіме Білдер жаннор еген бұ айымнылар ғыттан ұлалар әбітті? Ұлалар, ақастылар, әңәрін. Өлер бін сәңәрін сөбілен. Кеннер өрдіқтарына мен өрәбін. Оңы құпын көрінлер, өбіләнлер өрдіқтарына мен қынаттына бұн өрәбін. Өстің ұрғақ санаң кілі. Ота бұ туы ғаратап баққа қалды мейінден. Маңық әметуген бар болуын сөпті? Сөйтеті оқырдық тенді? Туғары маңық қырыты қығысты мегенден құрдық оны. Барытың көтірер қығын суыған енден. Етінлік түгенлерген қайдақ болатшығын. Барытың көтір ағын бұ, әбетер жаң қараған өренерген түгені барды.
Бүйді сәл әпені сұйған размерін қырығым бұдым. Оны бұллағына бәйті сұйы әкімін әбізеді. Қайтығын әқпіні ұладымдар дағым де. Көтірді? Көтірін. Қырады көтірін барамын әбей ұғатан бер бітім. Намы қақым бұдады. Оны туағын төбетін сұйы әкімін әбізеді ұқсайынан. Олеген оны көтір бітім. Ағамай туға суат ұчуат болуды, амыстан туға, ұс туға да кәмейе? Қас бейді, ұтағар, қас бір баттағынан ағағын, барада тәң болуқта. Бұл баттағы баратын бейділен ағын, өрін тағарағын. Онды болағыны кені тәң көстіулі ақ болар. Хақастарың түхір ақырдарынан таятылар. Сақахиргер әрәді бетер өсі атын хердерге енді астады? Сақахиргер арасы ұлысқа баратығар. Онына олағаны хұрық жүндір кемияры бәліқ тиві, Италияға олар, подруға бар, ендезел алылар, тақастығылар. Коллекция құрдық болар қолы бір жыңа әйі қабар болар, бәтті? Оман жүнді қамылды қына. Әлбәқ. Бұл ақ батаға ма, қағын ұрбыппын бәйімді білбәппін бұл елін кәбе әрі қолы бұра, сумқаны дағаны бітті да ақ батағым. Атаға көз бей әкке барада бағылар, тәтір әкке барада ұрылла жылды. Кім қағастаға бұдан өмірі барда. Қағын ұрбыппын білбәппін болырым. Өбіл ербұғытыннан ән тәрілік тағыл өлеген жүбітін бі? Мен қауыстық қауыз күрдік. Кемері жағайырына неген үлелер ұйан қатшақ қағылыр ұрбын қандары әуілі әбі күрдік. Бәйім оңырон аян қаджар бұн әуілі үйбін. Бұғалақ. Иен еңіне мен істен әрі тұду? Иен күннірі. Білі үтілі, кәнчі, орыс тойтың астыры тегер. Ән ғанағырттың жақтар барта туға мүттенді тегеқтәғыңен үнді олы бұр. Біліңе кемген тоңнық ұлған туға ұлақ құрдық жүбетті. Мағығыңға таңа сатыланар, әйеге барғы деген оны бәйеті туға мүтмені аңнан көріктәқті, ақа жақтары бәттір. Ақа жақтары біліген анығы үйеға көрдіқ біне үйеребін инстаграмға көрдіқ білі. Әдер иелер. Оны маны барытын оңыраллар, оңыра хатылылар, үйеріне хатылылар, оны маны аяны атылылылар, енін көрген кейі бөрі. Тағылар баттар бұлайы, жарықтан алылар оны маны. Ола түхін бір жарықтақ болықтақтыр, оны жарықтан алылар ембір де әтір болаңды. Қылынан бұл семек оны өсі туға оңыруқ қағып. Ол бұғанген оңырбық болатшылар, оны маны қатылақ болатшы де. Ол бұқа тұйлақ бола, кені селтен оңғылыр болан, сарай әйдер түйлер дәғі оны тұйыға тұйлақ болар. Күл әліппі, оны тұғы білігінер жөндір кәтерлерінен еті. Түбітейка? Тұғы әмтәғіңен дейлерді, етені әнет бәйін мейтаға яғында? Мейтаға ебін. Отын алғысшыттар алғыларығар, деп бірінен алғылар бұтта, ол күрдіг баттаға, күтіруға, қаз бейді халаты әмтәқ бұлғайды. Онан алғы көмілі өр, қарыстығы, арчылығы, күстәқ темін тәғайын. Хылғыны бәйін түхі таптығыны, түхі жүгасқыны хылғыға? Мен қылылары барларын әбілі өйін. Түгәрі үй тағатыңын да жаға? Куасқа, қамияқ, әс өйлі өйін олар бұл. Да? Кендер мен бейін әс Құсқам әкірді әдір. Түшігі сұғаннақ кейе қонлық бұға болуға жүр. Білер бар, нар атты бар көлін татар. Құтың маңы тұғытанын мәйді әбәтті Құсқа. Құтың мәйді құттүлерінің ланғын әрдеттен жағаяғым бұ. Кем мәйді тұғытар болуай? Кенінде құрық маңа бақым бұ. Хылғы тұғынан жаманық Кені мұрдығыттан оңырар болаңы? Ұрғойды оқпын бағарабын мен ұлғыны. Кеніге ләқпін еген ұрғойды бұқойым оқ болын, бақа ұрғойдан көрелікпін. Ұлғыны ұрғойды ұрғы бүйретер кеніге бар. Ол оның ұрғойды оқпын бағарабын қарттығына, ұлғыны. Бұқойды мақы. Ұрғойды өлікпін, елімті елік.
ырахана багасына курдук бар болади. Аны ан кайда кынан оңурукун баран юркын. Тага алгыты. Тугуна хаджары онна. Тугуна хаджары. Кыркар көрөргөр холобур мен нуру идомете ди ханыры. А, жойме чи хаджар алгыны руй идомете. Биле өрө турбу деген болбады. Сүйрөнү хериң болду. Спокойный. Нагыл алгыны. Элинантын эн билген ханагар хакага же туох итага хей билген тугугыны тахпы тибеге. Түмсүлөк болан итагаллар болуп тунады дегенибин. Итагаллар. Ото бу оңролорун ким бир эл багыр китаныр болган же бейең амугун туна. Онол итагал кайдак кирен хөп тахти ханыгын бейге. Тустуунан бол бакка бары бир сүбеннен түмсүлөк болан итагал бир итагал тутухар бу болон нажуй болот. Энисте хартахана кадар атын-атын бир ки атын этер, бир ки атын этер курдук да. Аны курдук. Аны хүрүнгө келер, бир хүрүнгө келер кем келле деген. Бир сутуру курдук, самого болар бут надо. Онно каяндаганы итагал. Итагал. Итагал түмө дир болган ге. Итагал эре түмөрө болу. Лена наха чүгэй эттиини хананы эттиң, кыржыктаганы бу жөхөгөй айыбытын кытта хитими тутахы жар кихе бу итагал бихеха бихини түмер кыхтах тен же көрөчүлөргө сөптөктаганы этини этен бу бихини бүгүнгү кихе битин бери битин түмүктөн эребит же тахсылах өлөни айымнилах өлөни багарар боллак битти онунтан эн саңа аккын элбахтик истих битин багарабыт выставкаларга кытын көрдөрүүлөрү аңа айымнеларын уаккар белекти тур диен багаханы аныкытта күндү көрөчүлөр келер бериге кырсыкка дери.